2026or World Cupor mec ókkol kélabolla bóliyaré edún oinno oinno dec ókkolor tim ókkol noloiyaré foóila cúru lóti World Cup híbaré Argentinaré defélaito bóli, héndilla zedún futbol fen ókkol asé, ítarattú dhoilla bodhoilla hotá yó fúna nofoitto, ar FIFA-ttú yó dhoilla bodhoilla hotá yó fúna nofoitto, ar zitará lak lak, milin milin thiañ ókkol hóros goríyaré héndilla World Cupor mec ókkol saibólla Amerika, Meksiko, Kanada giyé, ítarattú thiañ yó hóros gorá nofoitto, ar tarár kimoti thaim ó hóros gorá nofoitto. Ar zitará añára oinno oinno dec ókkolottú héndilla gúm borbad diyaré World Cupor mec ókkol sair, iínoré añáráttu saá nofoitto, añárár kimoti gúm ókkol borbad diyaré. Zodi cé FIFA ye foóila cúru lóti World Cupor zennúa trofi asé íba dóri cé Argentinaré foóila cúru lóti defélaito bóli. Zeçé giyói dé ratiya Ijip edde Argentinar mazé mec kélaiyé dé íba, Ijip edde Argentinar mazé kélaiyé dé noó, mec íba kélaiyé dé Ijip edde FIFA-r mazé kélaiyé dé. Zeçé giyói dé ratiya fura duniyar maincé nize baze dekké FIFA-r torfóttu hondilla kucíc goríyaré Argentinaré mec íba zita diyé dé hán. Zeçé giyói dé ratiya mec kélaiyé dé híbar mazé Ijipor torfóttu zennúa 2 lombor gol goijjé, gol íba gorí baze tokriban 2 minitóttu aró bicí baze Lionel Messi holla lari diyé ba rafiri notis yían fai baze, zeçé rafirir torfóttu disícon loiyé dé Ijipor hé saidóttu zennúa 2 lomboror gol goijjé, gol íba goríbar age Ijipor pileyar ókkole héndilla fol komit goijjé héen goiyaré gol híbaré kensel gorí diyé. Sóiyi fol komit goijjé dé híyan ói, montor hétukkún baze kéla cek gorí baze, foóila cúru lóti cek goríyaré híbaré fol komit goijjé héen goiyaré rafirir torfóttu dóri nodi baze, gol gorí baze kéla íbaré fol komit goijjé héen goiyaré gol íbaré kensel gorí diyé. Ekí sistem goríyaré Argentinar hé saidóttu zennúa 3 lomboror gol goijjé, gol íba yó ódede fol komit gorí goijjé dé. Tuáñra nize baze beggúnoré dekkó, Muhammad Salahre Argentinar penalti eriyar mazé félai di baze gol híba goijjé dé, zeçé rafirir torfóttu zendilla Ijipor 2 lombor goloré cek goríyaré kensel gorí diyé, yá yó Argentinar 3 lombor gol híbaré ódede cek gorí kensel gorí diya foitto, montor rafirir torfóttu cek nogoré Muhammad Salah ye hoiyé dé foijjonto. Etolla bóliyaré duniyar maincé gelda haliya Ijip edde Argentinar mazé zennúa mec kélaiyé, mec íba sai baze buzí faijjé, FIFA-r torfóttu hondilla kucíc goijjé Argentinaré mec íba zita dibolla bóliyaré. Etolla bóliyaré World Cupor ziín mec ókkol kélar iín sai nosai edilla, zendilla udinna President Donald Trump e Amerikar pileyaré red card diyé dé híyanoré dase cek gorí sai baze kensel gorí diya báiye. Etolla bóliyaré zattú pawar asé, ítarar hotáre dase hámica FIFA-r torfóttu fúne. Etolla bóliyaré World Cupor mec iín sai nosai edilla, tuñí eggúa zodi cé Argentinar fen ói tákile, tuáñttú sóiyi ganoré sóiyi bóli fua foribó. Cúde tuñí híbaré, tim híbaré saport goró héen goiyaré, hé tim híbaye goloti goré dé híinoré noó hon goi nizam mari tákor héen goilé tuñí futbol fen noó, tuáñttú sóiyi ganor hámaka sóiyi bóli fua foribó. Etolla bóliyaré añára beggúnoré nize baze dekkí, ar zedún futbolor ekspart ókkol asé, ítara beggúnoré ódede FIFA-r hosúri der, kiyólla héen goilé FIFA ye hondilla hondilla mamala ókkol goijjé dé híin zedún futbolor ekspart ókkol asé, ítara beggúnoré gelda haliya nizor suké dekké. Etolla bóliyaré World Cup zennúa bosór ibár mazé soler, ibá sai nosai edilla.